onyorire kek na ateye bagusiga eserekari engo mogati omogati obwate size 21 lakini obwata abana 40 omwana kone kweminja iskari tari korangirwa egu size agotigunga omwana imote bono ini moko minjera Ruto mwe minjera na Raila emoraba antabasini Kenya yengi mobe komo gusimwe inspector million na gento keke abagere abarurocha ebagose million 3 abantu bari Nyamato ebagose 9 million 3 abali ayogote bugwe minje n'abantu bakote yabande n'abayikoyo baberire serikali emyaka yonse robo legamna rutaro omongwana nalo korugwa munyoro ochori Ruto keraso oli tu aseretie gas lakini tukendia nyagotenenya atebe aba minister bae bana ba minister nane unakarua serikali tanja gukwana bo lidia bana bare kwa na street abande abayikoyo bali bare gotena matebia Ruto lero korire kento gete utira bana baito ijana teyo lakini oyo tenera to abaskari no moikoyo toigwetio moikoyo urika ko mwatora bagote bukira lero Ruto ise ko buto moikoyo kwa serikali no eno oyomo wa munyoro bagosoka chire ne TV ataka gukura na ngakiri Ruto oseriria abayikoyo baite serikali ebabwate chi minister 8 ebabwate chi permanent secretary 14 ntoigwana ine ayebono omagote abagusi mbarenga bakase serikali babosoro babanyakundi omo minister no yamotobwate kwa magote abagusi karwa serikali eyo ntobwati para eye twakwanire etotagete estima ntobwati bchisa ine emiaka yategere chikura ne abana baminto ine era siasa mutate twake gose ne mutate twake siasa enkongu tokongaba kongu ose toruo siasa era arakabira abana baminto mbate siasa era arakabire siasa nere ngororo na siasa nere nkongu ndaeterera motebi Steve siasa kimutata chiese siasa eri ngororo ne yogo chama tanga na kobatebi keba wanta mwakura tu wanta mama ko motogi oina musacha kwa muramire buya tariko kwa para tariko kwa besa tariko kwa no enkende ogenda siasa ngororo sana siasa enkongunero enkonguno kogenda obisi yo minister kwali kichestie para ma lero kogenda wakete butayo mambi kogenda tayo kwaga nyobisi kurumaba kamaroba kwa makamonyora okobekera se budget e para kwa makogenda se president kwa mataiga ki monsugumere siasa enkongu kwa ire no ne metinyebere koli kichipara sono mwakoyomo una Steve irire kwa magoche ground liriyo kwana nabantu nade kwali yebesa nade kwa bakwanira nade kwa bakende kyagara siasa nere nkongu yo ye ngororo yo kobeke ngiti mubuko besa chia unjiri gosoka okobeka iga ngiti ya koromo gwasoke kobeka iga ngiti ya koromo gwasoke bono oyo Steve bwamwire gokora siasa nkongu siasa yo kwenda koliya magendero na koliye gento geisaine na gocha kubakwaniga ine era siasa mutaketego se mutate siasa eri ngororo kunya gukura bosayo Steve agenderera yo basata agenderera na kige ko na onyega West Mugiranga Steve ni gaga teiru kweri Steve ba moga teire kweri ni Steve asoire bono chokoni acha akire gosume pare yiyo moisone na nyorete 300 million yeta kerego chaka komeka estime binyoroga tuna William Ruto gocha se constituency ye ata etoko beke binyoro all over bacha kire komogatira kurmoina bamogatira kurmoinoga rere tu atirega bonya matuta gotebi Steve that you will never walk alone as long as you rega serikali ya William Samoei Ruto na keko na nyendero eba ongo chenchiere gochakara rero egeji tumuchi gosetiga na kitoko chigoseti egeji baka 2027 tore de Steve omintabi otoko chimotwali erebiya gosere bobe ngorokia maloka Steve Mogaka Steve ba mochoriri ba mubangeire ba mugateire yani omongono ba mugateire lakini tate nkweni kale Steve last parliament ekerana nge bunge taberi yende tangani injeni na gatere tukweri bako mongona nale ombugatete akambuga tata bosaigo kindo mojumbe akambuga bosaigo
akambogori akangira baka kangoncho kana ni police station ko sinikisana akamago antika keroka police stations botuko ege koro rukiana bakagetika bomba police station asbangire te yakabire bako ikaria bamago nsubura sana 8 tiamo tuko amako mbeke galime timbu atike koroto omo chumbo chorire timbu atike koroto bangure ngo basaba ngaye koroto kire twagetiga twaye soya sel yetangani omabei aya esimi ngaye etwaye tika Kisi police station timbu atesimi timbu atike koroto oneta yo mayete ngainatu ngaingotoka nkama timbu atibesa barusi yebesa yareke bobuko bangurire omojumbe bangurire batukutire bakibande byane kebeti kiarengo bakama kondusi ali saa 8 tiabo tuko bagazo yesu baro nkarere na akule nkamanya go ebintu bine bankorete ndabikwane egende luka bakorete kia ngo akara sanga mbio mono mbaje ndiko sari yani angacha kete kwere mbia ekikyo kapango kia timaki wasa keraje timaki tingo sari kyo mire nje na kwa beke birege timaki tao de bina yes lakini ebintu bine bankorete mwanya bantu bakama kongiki sana 8 chiabo tuko na nusu alia keumu aliteyo matateyo ochinje kulingo kina na ngechokora ngasugunana eroria yemo yabogoretia matoke omojumbe baka bosongo nsuguna ine akabokenuka ngageta katisa atibelete bunaka my friend nande yarenge ko nyire njira getehiga yani nchande gete kweli ngamago ikabosongo ngani nganyora ka ase chipigi chitene ile ngobasa ngote yoyo monga akinkobe na atikire chibesa chiane na uri kuruwe banka mongaina nkobe nyumba chibesa nchiro nkoya ukombogoli uko ngigiga ari nyumba kuma komboli nyancho osigamu muzuru ngoje kwa mudose ninche usuru na liali galie gane na ke nekene ngo momuga no ngo swanyo mako mwachibesa nkorara abo no nyira maabera mbarasaba no nyekene ke bakwani ono iga diri njena ngo mwabo bono iga mwachagire kokocho kerana ki konya abana bamino konya injeni na ngo ndo limo kombo ata mo janda bono iga njena ngo mino ndakire bamino to akekere kenya sai na bono iga na ene njemo manyete osora amenyere to monu ingiza basoka kuruwe serikali me ngo bwa tulioka gakyo muisyo muru ekyara sankwane nakyote beras mangwane kigo kwana okona abantu bakomba ono otetendu naenda sina kabwatiru na anengire nane chaka kubwatwa bakikera mkaza to boke ibongo karaza William Ruto yoka umaoneka karuwa boko ni nchundi kiliyo boke nkolikiliyo boka aseki ngokolikeli njeni bwato bwana aya aseki ngokolikeli aye aseki kemwanya bantu nchikobaki na ababoli nchikobaki mwanjera ndineto bwatere William Samoei Ruto namba isato Steve Mogako oyo asesa isieri omurati atenenete akone kwebereri epare iyo onyorire egendo tokoro ka afford baozi kitakere kwa gachuga sironga onyorire ebintu bikoro kwa egendo kere kwa natari asirongo ko wanda kelia ya Steve Mogako baka MTC onyorire baka chio stand MTC onyorire chio stima atika nane binte byaganye 2027 ko sara binyora bano iga no stand le mokamo muro taramora no musana no taramora emiaka ne bere etigarete yogo akachikura na abana baminto chikura chibo president echikwa mugwa ekere kwa campaign ni Kenya ngima chiko tigara metinye tatara lya basaza bakogamba tamia kebere ayo go campaign emiaka metinye tatara keko tigara abasaza mama okwa na kia kara William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula mbali ngamo kero mutaka campaign liliati kale mitienye tato bagacha kwa ikaransa amo bakaiwana aikabagente gete bona oise gote Steve Karua sore otame go sengo chia segete ka otame go chiabwe ebetienye tato kego tigara alia satama umondo yoira na acha seruto bona na Steve akoroka na bozona mindo bage yani na kia akoroka ni kiagera na bokora umondo tari go ikatebe acha seru na Steve akoroka na kitu achere gako batebo nyamatuta ka Steve Libaga akorega asina William Ruto akorega asina basa ekere moko igukira ase chire chiko tangaza ngo igumoro machoge
bwarifa lyoka umachoka bwarifa chiramie chigenderete korosigwa oria Javel Nyakundi chiramie chigenderete korosigwa osoro bono timtigo na gukwana echigenderete korosigwa mbono Steve achire mbono tokomenya komatainga kyakomenya mugwanja tamakonye arete ebintu nabere muga mwanchera ni tokonye Steve mwanchera ni tokonye Steve mwanchera ni akorega sa William Ruto toreta William Ruto gabo menya matuta agacha kubakwania ya muraita babia toreta William Ruto acha kubakwani gabo menya matuta nonya ni inwe ake sabu engia bonongo so kiworo kurwae titera koso liye koso kiworo kurwa we must be serious as mikutano Wanyamatuta we must be very serious as mikutano aya moikaransi ga umaega mumbo kuna tuta mama ni tuta so nikisema arambe mnasema tuta arambe William Ruto nataka nione mikono yote juu kwa sababu nataka huyu mtu ya kamera huyu apelekee William Ruto aone ndiye akuje hapa kuwasalimia. Arambe! Arambe! William Ruto! Steve Mogaka! Steve Mogaka! Ai Steve Mogaka. Mheshimiwa Matwele! Wale naona leo bangete bia. So nyinyi mmesema William Ruto tutam. Naonyene hesabu yoka. Lero ono mukutano tu akolire ebere. Mudavadi ni gakare wakole mekutano ende ebere. Kindi gakare wakole mekutano ende ebere. Na abande bakare wakole mekutano kirasi. Lituke wakole mekutano 16. Alafu ino moikaranzi ta saa mo moganya te press conference asaba. Mo osama tanga ayamo gusi moja ko twakire bikubalika. Mo okora ko rwabu mogende kanisa ya munye go sunduka. Alafu mabo ikaranzo kanya ngabona William Ruto kwa mwake resiko chikure chikori kikwa mutaka cha mfunguni sasa kama utafuti kura unakaa una boma una chama Jamii ya Kisii inaishi Kenya mzima. Sisi tuko Eldoret, tuko Thika, tuko Kisumu ndio tunafanya biashara. Msijaribu kutenganisha wa Kisii na jamii zingine. Sisi tuko Kenya mzima na tunataka Kenya ya amani. Tunataka Kenya ya upendo. Na tunaambia ule mzee wa Munyoro ya kwamba heshimu jamii ya Mkisii. Wacha kusema tunatufanya namna hii vidole namna hii. You must respect our community. Lazima heshimu community yetu bwana. Hata sisi tunafanya biashara. Maneno ya kutuletea fujo kila mahali wewe mahali huko. Tunakuambia shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Na hapa Kisii tunasema William Samoei Ruto ni tutam. William Samoei Ruto ni nini? William Samoei Ruto ni nini? Tuko na plani na Mheshimiwa Steve. Wamama kutoka miaka 55 kwenda mbele. Tunataka tutafute siku ya empowerment. Tulete pesa hapa, tuchangie Wanyamatuta wote tuwalipie SHA mwaka mzima ndio muweze kupata pesa ya nini. Nyinyi mna support tuwafanyie namna hiyo? Na ukiwa na kadi ya SHA kuanzia level 1, level 2, level 3 is supposed to be free. Level 4 kwenda juu